ريح الصبا مالت للغصون، لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمن تعالى بالرزق القوام، في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلائق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك، في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد، نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين. إلى أن قال رضي الله عنه: صلى الله عليه اسم الجلالة الله، وهو الاسم الأجل الأكبر الأعظم الأعلى الأرفع، الذي تنطوي فيه جميع الأسماء والصفات، وليس للعباد معه إلا التوله
ta'alluq wat-tashawwuq wat-tawallu' bihadzal ilah. Kalimat sallallahu, yakni Allah berselawat kepada Nabi, digunakan Allah. Walaupun Allah subhanahu wa ta'ala mempunyai nama-nama dan sifat-sifat yang berjumlah 99. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Dan milik Allah nama-nama yang baik yang dinamakan al-asma' al-husna, nama-nama yang indah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi tis'an wa tis'ina isman mi'atan illa wahidah. Man ahsaha dakhalal jannah." Baginda bersabda, Allah subhanahu wa ta'ala memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Barang siapa yang menghafalnya, maka dia akan masuk syurga. Man ahsaha dakhalal jannah. Barang siapa yang menghafalnya, yakni menghafalnya, memahami maknanya, menghayati kandungannya, dakhalal jannah, maka dia akan masuk syurga. Terdapat di dalam Al-Quranul Karim surat yang dipenuhi dengan sifat-sifat Allah. Di antaranya suratul Ikhlas, yang kata baginda Rasulullah, suratul Ikhlas ta'dilu thuluthal Quran. Surat Al-Ikhlas itu pahalanya sama dengan 1/3 Al-Quran. Salah seorang sahabat Nabi, bila salat, maka dia akan sentiasa membaca surat Al-Ikhlas. Walaupun ia membaca surat-surat yang lain, namun sebelum rukuk, dia akan baca surat Al-Ikhlas. Setiap kali salat macam tu. Fatihah, baca surat-surat yang lain. Lepas tu baca surat Al-Ikhlas. Maka ada seorang sahabat lain yang komplain kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, "Ya Rasulullah, fulan ini dia setiap kali salat mesti baca surat Al-Ikhlas." Maka ditanya oleh baginda Rasulullah kepada si fulan itu, "Kenapa kamu selalu membaca dalam salat surat Al-Ikhlas?" Katanya, "Ya Rasulullah, dalam surat Al-Ikhlas itu ada sifat-sifatnya Allah. Dan saya suka membaca surat Al-Ikhlas karena isi kandungannya adalah menceritakan sifat-sifat Allah yang Maha Agung." Maka Nabi bersabda, "Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah." Cintamu pada surat Al-Ikhlas akan memasukkan kamu ke dalam syurga. Surat Al-Ikhlas. Apa sebabnya? Ada sifat-sifatnya Allah. Sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala dalam Asma'ul Husna ini terbagi kepada 2 bahagian. Ada yang namanya sifatul jamal, dan ada yang namanya sifatul jalal. Sifatul jamal, sifat yang indah pada Allah subhanahu wa ta'ala dalam Asma'ul Husna, seperti Al-Karim, yang Maha Pemurah, Al-Wahhab, yang Maha Memberi, Ar-Razzaq, yang Maha menurunkan rezeki, Al-Jawad, yang Maha mencurahkan pemberian, Al-Mun'im, yang Maha memberi nikmat. Itu semua nikmat itu, nama-nama itu namanya sifatul jamal. Sifat-sifat yang indah.
Karena kandungannya itu disukai oleh makhluk, oleh manusia dan juga bangsa jin. Di situ juga ada sifat namanya sifatul jalal, sifat agung. Seperti Al-Qahhar, seperti Al-Jabbar yang maha perkasa, Al-Mutakabbir yang maha gagah. Faham? Al-Qadir, Al-Muqtadir. Sifat-sifat ini menunjukkan sifatul jalal, sifat agungnya Allah. Sehingga bila menyebut nama-nama Allah yang agung, hati kita menjadi gerun, jiwa kita rasa takut, melihat diri kita kerdil di hadapan Allah. Kalau menyebut nama-nama yang maha indah, maka kita terlahir dalam hati ini ingin dapat apa yang ada pada nikmat Allah. Bila disebut nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim, yang maha pengasih lagi maha penyayang, kita nak kasih sayang tu. Al-Ghaffar yang maha memberi ampun, kita nak pengampunan tu. Al-Mun'im yang maha memberi nikmat, kita nak dapatkan nikmat. Tapi kalau sifatnya Al-Mutakabbir, Al-Jabbar, Al-Qahhar, nama-nama menunjukkan keperkasaan dan kegagahan Allah, maka kita melihat kerdil diri kita, kecil diri kita, tak ada apa kita. Dan di antara sifatul jalal adalah kalimat Allah. Sehingga antara tulisan dan sebutan tidak sama. Alif, lam, lam, ha. Kalau pada lafaz-lafaz yang lain, alif, lam, lam itu dibaca Allah. Ya kan? Tapi kalau disebutkan dengan nama Allah, alif, lam, lam, ha, sebutannya bukan Allah, tetapi Allah. Antara tulisan, ejaan, dan sebutan berbeza. Allah. Kata penulis mengatakan di sini, Allah, kita kalau belajar nahwu, kemudian mengi'rab kalimat Allah, mesti akan disebutkan terlebih dahulu lafzul jalalah. Lafzul jalalah, lafaz yang menunjukkan agungnya Allah. Faham dong? Sehingga dikatakan semua nama-nama Allah yang 99 yang teragung sekali nama itu adalah Allah. Semua nama-nama terkandung pada nama Allah. Nah, tidaklah seorang hamba itu menyebut nama Allah melainkan dalam keadaan at-tawalluh. At-tawalluh ini yakni penuh penumpuan dengan penyaksian ketuhanannya Allah. Bila sebut Allah, olehada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh seorang bernama Ghawras. Ghawras ini dia seorang kafir. Dia menyelinap sembunyi-sembunyi ingin mendekati dan membunuh kepada Rasulullah. Ketika itu pedangnya Rasulullah sedang diletakkan di ranting pokok sementara Nabi sedang berbaring rehat. Sahabat Nabi ada berpencar di beberapa tempat. Maka Ghawras ini dia senyap-senyap datang, menghampiri kepada Rasulullah, diambil pedangnya Rasulullah, lalu diletakkan pada lehernya sini. Man yamna'uka minni ya Muhammad? Katanya, sekarang siapa yang boleh halang engkau daripada pedangku ini? Kata Ghawras. Kata Nabi, Allah. Masa sebut Allah dengan penuh tawalluh. yakni sebut Allah itu penuh penumpuan ketuhanannya Allah yang maha perkasa.
dan tiada yang lebih perkasa lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Gemetar Ghawras sehingga tak mampu untuk memegang pedang pun tak mampu. Tak cukup itu, pedang pun jatuh daripada tangannya. Satu badan ni tak ada power sama sekali. Terus dia lemah jatuh. Nak angkat badannya pun tak mampu. Apatah lagi nak mengangkat barang lain. Nak mengangkat pedang. Badannya nak diangkat tak mampu. Macam hilang, macam apa namanya, elektrik hilang karen. Terus ketika Nabi menyebutkan Allah, faham tak? Qala al-Imam, diceritakan oleh Imam Abdullah bin al-Haddad di masjidnya bila mengimamkan salat dalam sesaat bila dia sebutkan Allahu Akbar, sebut Allahu Akbar, mihrabnya tu jatuh dengan sebutan Allah. Faham tak? Dan kalimat itu mempunyai makna yang begitu dalam. Oleh sebab itu, ketika menyebut nama Allah, itu jangan sembarangan. Ketika menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala, mesti dengan penghayatan, adanya tawalluh, yakni penumpuan hati akan ketuhanan dan keperkasaan Allah. Wat ta'alluq, sebut nama Allah dengan ta'alluq, yakni ketergantungan mutlak kepada Allah. Bila sebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala dan kita berdoa kepada Allah, maka jangan ada dalam hati ini ketergantungan kepada kemampuan kita. Wat tashawwuq, sebut nama Allah dalam keadaan tasyawwuq, rindu pada Allah. Wat tawallu', cinta pada Allah. Ya Allah, sebut nama walihada, sebab yang demikian antara apa yang disebut oleh lisan itu mesti ada kesan pada hati. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang beriman untuk khusyuk ketika sebut nama Allah? An takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Khusyuk hatinya ketika menyebut nama Allah. Dengan demikian adanya kaitan antara lisan dalam menyebut dan hati yang menghayati makna yang terungkap melalui lisan. Faham tom? Wa hadha berkenaan dengan pentingnya menghayati nama lafzul jalalah Allah. Wa syuhudu sirri uluhiyatihi as-sari fi jami'il wujud, dengan penyaksian akan rahasia ketuhanannya Allah yang tunggal, yang mengalir, keperkasaan ketuhanannya Allah itu pada semua benda yang eksis, yang ada, yang wujud. Faham tak? Sehingga melihat kepada sesuatu yang wujud tidak hanya dilihat wujudnya, tanpa kita berfikir siapa yang mewujudkan. Betapa agungnya wujud ini dan betapa maha agungnya yang mewujudkan. Faham tak? Kita hirup udara oksigen, kita dapat menghembus dengan sedapnya, Masya Allah. Faham tak? Ketika orang menghidup oksigen, berapa organ di dalam ni yang bekerja? Belum lagi hidung bekerja, belum lagi bulu rambut dalam hidung menepis hal-hal yang tak boleh masuk ke dalam. Belum lagi di dalam paru-paru
yang memproses oksigen yang masuk, kemudian dikeluarkan balik, masuk bersih, keluar kotor. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapa buat kerja itu? Yang buat engine di dalam ni siapa? Syarikat mana? Siapa CEO-nya? Faham tu? Mana-mana CEO tak boleh buat. Faham tu? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan pada diri kamu sendiri kamu tak berfikir ke? Naam, fahwa, so kita tengok kepada gunung Ganang, kita pergi ke mana, pergi ke gunung, mau pergi ke Ulu Langat, ke ada air panas di situ. Ya, air panas, oh ini obat, ini obat. Ingat dulu, ini air ini siapa yang kasih turun? Air ini keluar daripada sini, macam mana dia boleh panas? Ya kan? Yakni tafakkur dulu kepada apa yang kita ambil daripada nikmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita pergi melancong, pergi satu tempat. Cantik ya, subhanallah. Sebut dulu subhanallah. Ini benda cantik, bukan cantik bim salah bim macam tu jadi cantik. Ada yang mencantikkan, ada yang mengindahkan. Faham dong? فهو الاسم العلي العظيم الكبير وهو الاسم الذي يفتح المؤمن به باب روحه من خلال تكريره. Yani dengan memperbanyak menyebut nama Allah, ia menjadi kunci bagi seorang beriman untuk membuka pintu ruh pada dirinya dengan banyak mengulang lafaz Allah. Wadhkuru isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dan sebutlah nama Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad. Wa tabattal ilaihi tabtila. Dan beribadahlah kamu dengan menyebut namanya. Wa qala ta'ala wadhkuru isma rabbika bukrata wa asila. Allah juga berfirman, sebutlah nama Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, pagi dan petang. Pagi dan petang ini ada dua makna. Makna yang pertama, mengikut zahir kalimat pagi, maknanya kita digalakkan berzikir di waktu pagi. Dan juga disebut petang, maknanya kita digalakkan untuk berzikir di waktu petang. Sehingga pagi dan petang adalah momen penting bagi seorang mukmin untuk berzikir kepada Allah. Oleh sebab itu dihimpunkan dalam kumpulan zikir, namanya zikir pagi dan petang, disebabkan oleh kerana Nabi membacanya di waktu pagi dan juga petang. Zikrus sabahi wal masa, seperti al-wirdul latif. Harap-harap pelajar madrasah juga istiqamah untuk membaca wirdul latif pagi dan juga petang. Makna yang kedua, bukratan wa asila, pagi dan petang, adalah setiap saat. Yakni tak semestinya berzikir waktu pagi dan petang, malam tak berzikir, siang tak berzikir. Maksudnya pagi dan petang adalah setiap saat. Oleh sebab yang demikian, Siti Aisyah meriwayatkan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahyanih. Adalah Rasulullah itu berzikir menyebut nama Allah pada setiap saat. وإنما ينغمس في بحار المحبة لله والمحبة من الله من أكثر ذكر اسم الله. Sesungguhnya orang itu akan menyelam pada lautan cinta kepada Allah dan dicintai oleh Allah. Yani dia menyelam dalam lautan mencintai Allah, pada masa yang sama menyelam dalam lautan dicintai oleh Allah. Kiasan, simbolik. Apa disebutkan, kenapa dia gambarkan menyelam dalam lautan kasih sayang dan cinta? Kenapa dikatakan menyelam? Disebabkan oleh kerana kalau menyelam itu dia dalam. Macam tu juga kalau seorang menyelam dalam lautan cinta Allah Subhanahu wa ta'ala, maksudnya itu cintanya pada Allah betul-betul dalam.
Orang itu berenang pada lautan ilmu. Maksudnya ilmunya luas. Sebab orang berenang itu adalah menuju ke hadapan. Jadi maju ke depan situ. Bermakna ilmunya luas. Berenang dalam lautan. Faham tu? Ini yang ghamisu. Tenggelam. Dalam lautan cinta kepada Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang akan dapat merasakan manisnya cinta Allah dan dicintai oleh Allah? Mereka adalah man aktsara dzikra ismillah. Orang yang banyak sebut nama Allah itu orang yang dia menyelam dalam lautan cinta kepada Allah dan dicintai oleh Allah. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Orang kalau suka kepada sesuatu, dia akan banyak sebut nama sesuatu yang dia suka. Faham tu? Dia suka handphone, kemana-mana dia cerita handphone. Faham tu? Sama juga kalau dia takut kepada sesuatu, dia akan banyak sebut yang dia takut. Dia takut COVID, kemana-mana dia cerita COVID. Tapi kalau dia cinta kepada Allah, dia takut kepada Allah, yang disebut adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kita melihat bagaimana seorang itu bercakap, kita akan nampak siapa maksyuknya orang itu. Siapa yang dicintai sebenarnya oleh orang itu. Allah Ta'ala qulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Sebutlah wahai Rasulullah Muhammad. Apa yang patut disebut? Allah. Sebagian orang kata Allah itu bukan zikir, Allah itu nama. Jadi kalau berzikir tak cukup dengan sebut Allah. Sebab Allah itu nama. Kalau zikir mesti ada yang lain. Subhanallah, la ilaha illallah, alhamdulillah. Itu baru zikir. Kalau Allah bukan zikir. Nah sekarang ini Nabi mengatakan, qul, wahai Rasulullah Muhammad, sebut. Apa yang disebutkan? Allah. Disebut nama Allah. Bukankah tadi dikatakan oleh penulis, nama Allah itu merangkumi segala semua sifat Allah yang 99. Nama Allah itu tersimpan padanya sirrul wujud fil makhluk. yakni rahasia wujudnya makhluk ini ada pada nama Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak melihat kepada wujud kecuali menyaksikan al-mujid yang mengadakan. Hadza bagi mereka arifin, bagi orang-orang yang dia tidak sampai level, bagian daripada komplain, kondem juga. Tak boleh sebut nama Allah sebagai zikir. Awak tak nak sebut, jangan sebut. Biar kita sebut. Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Sebutlah wahai Rasulullah Muhammad. Apa itu? Allah. Lalu biarkan mereka nak buat apa saja mereka nak buat, biar buat. Dharhum thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Wa qala ta'ala, huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahada huwar rahmanur rahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Naam. فلا ينبغي أن يحل في قلبك شيء من الأسماء محل هذا الاسم قط. Katanya, tak sepatutnya untuk berada dalam hati kamu, wahai mumin, nama-nama selain daripada nama Allah ni. Bila Allah sudah menempati hati, jangan ada yang lain menempati hati. Karena ini penyekutuan Allah dalam hati orang itu. Dan Allah bila bertempat dalam satu hati, maka tak boleh ada selain daripada Allah yang menempati tempat itu. Sebab Allah Maha Tunggal, Allah Maha Perkasa, Allah Maha Esa, Allah Maha Bersendirian,
maka tiada sesiapa yang menyamai atau menyertai Allah Subhanahu wa taala. Ala inna lillahi fil ardi aniyah, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Allah mempunyai bekas di atas muka bumi ini. Ala wahyal qulub, bekas yang boleh menempatkan Allah di atas muka bumi ini adalah hati manusia. Faham dong? Hati manusia. Fa ahabbuha ila Allah aslabuha wa asfaha wa araqquha. Yang paling disenangi oleh Allah daripada hati-hati manusia ini yang kuat, yang bersih dan lembut. Aslabuha fid din, kuat berpegang kepada agama. Wa asfaha fil yaqin, bersih pada keyakinannya, tak bercampur dengan yang lain. Wa araqquha bil mu'minin, dan hati orang yang lembut adalah yang ada belas kasihan kepada orang beriman. Maka hati inilah yang boleh menempatkan Allah Subhanahu wa taala. Bal yanbaghi an yakuna hadzal ism al-aghlab ala qalbika wa fikrika wa syu'urika wa hudhurika wa istihdharika. Sepatutnya nama ini yang sentiasa bersemadi dalam hati kamu, dalam pikiran kamu, dalam perasaan kamu, dalam kehadiran kamu di mana saja, dan juga di dalam kamu menghadirkan namanya pada dirimu. Yajib an tatawalla wa tatawallah bihadzal ism wa an yakuna akthar khuturan ala balika wa dhihnika min kulli ismin. Hendaklah dipenuhi dengan rasa ta'zim ketika sebut nama Allah, dan lebih banyak nama ini yang terlintas dalam hati kita berbandingkan nama-nama yang lain. Faham dong? Macam mana kita boleh sentiasa terlintas dalam hati ini? Namanya Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa membayangkan nikmat yang kita dapat itu datang daripada Allah. Yang menarik seseorang itu cinta kepada Allah kalau mengingati nikmat yang ia dapat datangnya daripada Allah. Apa saja nikmat yang dia dapat? Bila seseorang menyadari bahwasanya segala-gala yang dimiliki olehnya adalah pemberian daripada Allah, maka dia akan senang dan suka serta cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-insanu jubila ala hubbi man ahsana ilaihi. Manusia ini secara tabiat semula jadinya akan cinta kepada orang berbuat baik kepada dia. Akan suka senang kepada orang berbuat baik kepada dia. Mana ada yang berbuat baik kepada kita lebih daripada Allah? Tak ada. Hatta ibu bapa kita, hatta guru kita, tak ada yang lebih baik dalam pemberian seperti mana Allah memberi. Ayah dan ibu bukan menciptakan kita, sebab kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya adalah orang tua. Faham tu? Walihada di dalam Al-Quranul Karim, wa in jahadaka ala an tusyrika bi syai'an fala tuti'huma. Kalau orang tuamu memaksa kamu supaya syirik kepada Allah, kamu jangan taat kepada orang tuamu, hatta orang tuamu. Allah segala-galanya. Allah yang lebih daripada yang lain. Wamtali ta'ziman wa ijlalan wa ikbaran wa taqdisan wa tasbihan lahu. Penuhilah hati dan jiwamu mengagungkan Allah, membesarkan Allah, mensucikan Allah. Wamtali inkhifadhan wa tadhallulan wa inabatan wa i'tirafan wa istish'ara ajzin wa dha'fin wa anta tantiqu bih. Dan penuhi dalam hati dan jiwa kamu rasa hina, rasa rendah, rasa pengakuan dengan segala kekurangan, rasa kelemahan diri, sementara kamu diizinkan menyebut namanya.
Sebut nama Allah, ya Allah. Sebut nama itu saja, ini berapa organ yang ada di dalam ini digerakkan untuk dapat menyebut namanya Allah. Kalau tidak diizinkan oleh Allah pada anggota badan untuk menyebut namanya, tiada sesiapa yang mampu menyebut namanya Allah. Tapi ini dengan faja'ah, yakni diberikan oleh Allah dengan mudah untuk seorang dapat menyebut namanya. Dan ketika menyebut nama Allah, hayati rendahnya diri, hinanya diri, kekurangan diri, kelemahan diri. Menyebut nama Allah yang maha suci, yang maha agung, yang maha perkasa, yang maha bersih, yang maha murni, yang maha indah, yang maha sempurna, yang maha segala-galanya. Apa yang ada pada kita untuk kita sombong ketika menyebut namanya Allah Subhanahu wa taala? Fahuwa indal munkasirati qulubuhum min ajlihi, sesungguhnya Allah akan bersama dekat dengan orang-orang yang hatinya itu tersentuh dalam menyebut nama Allah. Fa in kunta tusbih wa tumsi wa ismu ghairihi ghalibun 'alaika fa hadha su'u adab. Kalau kamu di waktu pagi, di waktu petang, nama selain Allah yang kerap ada dalam hatimu, maka ini adalah orang yang kurang adab. Wasu'i mu'amalah, orang yang muamalahnya tidak elok kepada Allah. Macam mana boleh lebih banyak terlintas dalam hatinya selain daripada Allah, sementara segala apa yang ia rasai dan dinikmati datangnya daripada Allah? Macam mana? Wasu'i ikhtiyar, dan salah dalam memilih. Kenapa memilih yang lain selain daripada Allah untuk menjadi kekerapan terlintas dalam hati? Wa ma kana yaliqu bika hadha, tak sepatutnya ini berlaku kepada kamu wahai manusia. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Wahai manusia, kenapa kamu sombong kepada Tuhan kamu yang menciptakan kamu? Dengan kamu lupa, dengan kamu tak ingat, dengan ada yang lebih besar daripada Allah dalam hati dan jiwa kamu, kenapa itu berlaku kepada kamu? فَإِنَّهُ هُوَ الَّذِي خَلَقَكَ وَأَوْجَدَكَ وَإِلَيْهِ مَرْجِعُكَ وَمَصِيرُكَ فَكَيْفَ تَذْكُرُ غَيْرَهُ أَكْثَرَ مِنْهُ. Bukankah Allah itu yang menciptakan kamu, tempat kamu kembali kepadanya? Macam mana kamu boleh ingat selain daripadanya lebih daripada Allah? Kaifa yakhtur ala balika ghaira ismihi akthar? Macam mana boleh berlaku pada diri kamu sebutan nama selain Allah lebih banyak daripada Allah? La tusi'il adab ma'ar Rabb, kamu jangan kurang adab kepada Tuhan. Wa la tusi'il ikhtiyar li nafsik, jangan salah memilih untuk dirimu. Di dalam sebutan dalam hati ini kena mesti memilih menyebut nama Allah berbandingkan yang lainnya. Wala tatajarra, jangan kamu memberanikan diri di hadapan Allah. Wal yakun huwal ghalib ala dhihnika wa balika fi jami'i ahwalik. Jadikanlah Allah, nama Allah, kerap berlaku pada fikiran kamu, dalam hati kamu, dan dalam segala kegiatan yang kamu lakukan. Nah, wallahu ta'ala alam bissawab. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang. InsyaAllah. Oke, saya baca sampai habis dulu. وقد سمعت ما برز إلى عالم الحس من قبل الخلفاء الراشدين المستكين في قلوبهم أكثر. قد كان يسمع كثيرا من سيدنا أبو بكر قوله لا إله إلا الله أثناء الكلام وفي كل أحواله. Kalau Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kalau berbicara dengan orang, setengah-setengah pembicaraan, kalau dia berhenti, la ilaha illallah, lepas itu sambung pembicaraannya. Karena apa? Hatinya penuh dengan sebutan, ingatannya kepada Allah. Wala takadu tajlis ma Sayyidina Umar illa tasma' minhu takbir ala lisanih. Demikian kalau kamu duduk dengan Sayyidina Umar, kamu akan kerap mendengar sebutan takbir melalui lisannya.
min athar ma fi qalbihi, semua itu adalah hasil daripada apa yang ada di dalam hatinya terungkap melalui lisan. Wa kana yaghlubu ala Sayyidina Uthman at-tasbih fi kulli ahwaliha, demikian juga Sayyidina Uthman yang sentiasa berzikir, bertasbih pada setiap keadaan. Wa yaghlubu ala Sayyidina Ali qawlu alhamdulillah fi kulli ahwalihi, demikian juga didengar kerap daripada Sayyidina Ali sebutan segala puji bagi Allah dalam setiap keadaan beliau, yakni keadaan Sayyidina Ali dalam setiap saat, alhamdulillah, alhamdulillah, sebut nama Allah Subhanahu wa taala, memuji kepada Allah. Faqulubuhum billahi muwalla'ah, hati mereka itu penuh berkobar sentiasa nama Allah. Wabil ilahi muwallaha wa qad rabbahum ala dhalikum al-murabbil muzakki al-Mustafa Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaih. Daripada mana mereka itu, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, ada rasa seperti itu kepada Allah kalau bukan hasil daripada didikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faman rabba qulubana wa ala ayyi syai'in tarabbat wa biman ta'allaqat wa madza tadhkuru fi lailiha wa nahariha wa sirriha wa ijhariha. Saat ini yang didik kita punya hati siapa? Atas dasar apa hati ini dididik saat ini? Dengan apa hati ini memiliki ketergantungan? Apa yang selalu diingati oleh hati siang dan malam? Faya muqbilu wa ya mutawajjih tawalla bil ilah, wahai seorang yang diberi hati dan cenderung kepada kebaikan, penuhi hati kamu dengan sebut nama Allah dengan pengagungan. Waj'al dzikrahu ghaliban alaik, dan biasakan menyebut namanya lebih sering disebut berbandingkan yang lain. Waj'al ismahu huwal khatir ala balik, jadikan nama Allah sentiasa yang terlintas dalam fikiran dan hati kamu. Qiyaman wa qu'udan, berdiri atau duduk, wattija'an ataupun berbaring, wa dukhulan saat kamu masuk, wa khurujan saat kamu keluar, ingat selalu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa harakatan wa sukunan, dalam bergerak dan juga diam. Ketika diam berzikir kepada Allah, ketika bergerak bangkit subhanakallahumma bihamdik, ketika berjalan alhamdulillah. Falhasil setiap kegiatan dengan menyebut nama Allah. Qala Allah Ta'ala alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Mereka adalah orang-orang berzikir kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring, dan juga bertafakkur akan ciptaan langit dan bumi, dan mereka mengatakan, wahai Tuhan kami, sungguh Engkau tidak menciptakan semua ini dalam keadaan batil. Wahai Tuhan kami, lindungi kami daripada api neraka. Ya Allah, lindungilah kami semua daripada api neraka, dan jadikan hati ini sentiasa mengingati Engkau lebih daripada mengingati selain daripada Engkau, ya Rabbal Alamin, sehingga hati ini dipenuhi kecintaan, kerinduan, ta'zim, sayang kepada Engkau, ya Rabbal Alamin. Dan hati ini termasuk daripada hati yang boleh menempatkan Engkau seperti mana Engkau jadikan hati ini sebagai tempat untuk menempatkan Engkau yang maha agung, yang maha perkasa lagi maha tinggi. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'alaina at-tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون
الله المقدر والعالم شؤون لا يكثر همك ما قدر يكون يا قلبي